ureueng Aceh. Kok malèe, ureueng Aceh lagèe leumo ka pintoe politik hana muphom peugah keu politik teungku. Nyan lawan politik peugah Jokowi PKI. Goh lakèe mat nyan kiai bandum uroe jih. Ilôn ka lheueh top jih, ilôn bèk neutop jeuet, hana peureulèe top pih awaknyan teungku. Peue tapike that keu awaknyan. Lôn lakèe meunyoe droe teuh nyang ka hék tatop-top, tapiléh-piléh ureueng teungku, mantong deuk-deuk droe teuh peue pike nyoe kali nyoe sibèk neupiléh-piléh, nyan piléh peue-peue aqua keudroe. Hai teuma lôn baca koran meunoe lôn peugah. Lôn baca koran teungku, legislatif Aceh uroe nyoe, sebahagian besar paket C pakai. Legislatif ureueng Aceh, calon DPR Aceh kali nyoe, nyoe kip tukang peugah, sebahagian besar paket C. Paket C, paket ka nyoe hana sikula. Nyan keuh nyan tapiléh ureueng nyang geupiôh-piôh boh keudroe droe kantô teungku. Peue keuneuk pitrek nyang keujeuet Jakarta sikula politik ija. Itu nyang ureueng Aceh politik lagèe buroe lareng ka siat dak lom meurahô bak plueng-plueng teungku. Nyang keujeuet sikula hana tamai SD peugah pakai-pakai dia ikot-ikotan teungku. Nyang geupeugah lé ureueng meunoe lôn peugah teungku kan. Nyan kiai-kiai Jokowi nyan hana saban ngon di Aceh bèk neupeugah nyan. Lôn peugah bèk sejarah. Tanggal 26 Desember thôn 1900, astagfirullah. Tanggal 30 Desember thôn 1926, watèe jibongkar kubu Nabi Muhammad ipat di Meukah, ureueng jak bak kubu jipoh maté, kemudian teungku meuseujid dua boh jitôb, meuseujid teumasok meuseujid Salman Al-Farisi, buet raja Arab, kemudian nyang jiseutôt watèe nyan keuturonan Nabi Muhammad ipicrok hanjeuet tinggai di Arab, maka plueng keunoe Malaysia, Indonesia, u Aceh, beureuti sahé hanjeuet tinggai meusidroe. Ureueng jak u Arab keudeh hanjeuet pakai mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, hanjeuet pakai, harôh pakai atra awaknyan. Óh nyan ubena kuburan syuhada 60.000 boh makalah nyang geupeugét lé Nabi Muhammad gohlom jeuet keu kitab itot di museum, 20.000 boh makalah nyang geupeugét lé Khulafaur Rasyidin gohlom jeuet keu kitab itot di museum lé awaknyan. Kemudian watèe nyan teungku lôn lakèe mat ineuk bongkar saboh kubu Nabi Muhammad, rumoh Nabi lhèe boh itot. Teumpat lahé Nabi saboh, teumpat hijrah Nabi u Madinah saboh, teumpat wafeuet Nabi saboh. Watèe dineuk bongkar kubu Nabi lé awak peureuté Raja Saud uroe nyoe teungku, lôn lakèe mat deuh bak mata jih, bak mata jih deuh bulan salib berlambang berbalut mas murni. Hana jadèh reuleuh. Padahai tang uroe nyoe hana atra nyan. Tang uroe nyoe hana bak mata awaknyan sagai. Watèe nyan tanggal 30 Desember thôn 1926, geupeuduek rapat lé kiai di Surabaya. 11 droe kiai bertemu di Surabaya, dari Surabaya limong droe, dari Kudus dua droe, dari Jombang lhèe droe, dari Sulawesi, dari Kudus sidroe, dari Jombang lhèe droe, dari Sulawesi dua droe. Ubena ureueng Islam di donya kontak bandum jak u Makkah hadapi Raja Arab untuk mengadakan konferensi Arab Makkah Madinah kon atra ureueng Arab, atra ureueng Islam banmandum. Di sinoe di Indonesia dua droe geutulak delegasi Indonesia dari Surabaya jak keudeh u Arab. Hana goroh geutanyoe Aceh meusidroe. Kiban tapeugah gob hana beutôi, kon cukôp paléh geutanyoe nangko. Nyang hanjeuet lagèe nyan, nyoe keu lagèe nyoe, gob carông han teumeuaku, tanyoe bangai pih, tanyoe carông hanjeuet ikot gob. Nyan keuban tanyoe, gob hana beutôi bandum, nyang beutôi droe teuh teungku. Nyan jinoe meu'ah lôn peugah, nyan jinoe bèk tom paké Jakarta nyan paléh ureueng lé salah. Awak jak ipeuleueh geutanyoe teungku. Nyang keujeuet nyoe uroe nyoe ureueng tadeungoe keudeh bèk ka piléh-piléh aju Prabowo. Sabab sifeuet ureueng Aceh meunoe na kupeugah, sifeuet ureueng Aceh uroe nyoe ipajoh ma, teudeungoe ipoh yah, teulusai meungon. Tapeugah jih geutak akai, hana saba lagèe uroe nyan geupeugah teungku. Ka cukôp paléh ureueng Aceh teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, maka politik nyoe bèk tom paké. Ureueng meunyoe tom paké ngon politik bangai, lôn meunoe lôn peugah teungku bah. Nyoe politik nyoe lôn peugah keu Aceh. Nyoe Aceh nyoe teungku, lôn lakèe mat nyoe teungoh ipeuleueh ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM teungoh ipaké. Dan lôn lakèe mat nyan geupeugah lé ureueng, dan lôn peugah ceurita nyan geupeugah bèk neupeugah politik. Peue politik? Politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Meusén pembunuh ikirém lé Soeharto u Aceh Kopassus. Hana Kopassus, hana beurmusuhan ngon GAM. Watèe Zaini Abdullah jeuet keu gubernur ngon Menteri Keuangan, limong droe jenderal Jakarta droe u Aceh jak kampanye. Salah sidroe jenderal nyan limong droe itamong u dalam sidroe Mayjen Kopassus, Mayor Jenderal Kopassus Sunarko. Saboh pentas kampanye ngon lôn bak lapangan Teuku Umar Aceh Barat. Saboh pentas kampanye ngon lôn bak lapangan Meureubo Aceh Barat. Meunyoe meunan tacok keusimpulan, politik hana kawan nyang seujati, hana musoh nyang abadi lam politik. Muzakir Manaf baroesa ék gubernur calon soe geupaké waki. Calon waki nyan si Khaled, i Khaled na turi ureueng jih. Mak si Khaled ureueng gampông lôn, ayah si Khaled Ampông Sop almarhum, watèe uroe Hamèh geumeukam itasi inoe di Batang Dua. Khaled jih peurahô Gerindra, Gerindra ata Prabowo, Prabowo meulintèe Soeharto, jabatan Komandan Kopassus, buet jih perpanjangan tangan Soeharto untuk bangsa Aceh masa konflik. Uroe nyoe meugandeng bahu ngon PA, politik lom peureulèe peugah. Kan, bèk salah, bèk gara-gara politik droeneuh ngon lôn ipeupaké. Nyoe nyang peureulèe pike teungku. Sabab sifeuet ureueng Aceh bangai teuh teungku. Asai ka ibeuet boh kreh ka jeuet teuh teungku. Ikau Igoe politik bèk salah. Meunyoe politik Teungku neudeungoe hanjeuet ilop ilangkah, hanjeuet ilangkah igrob. Apa nyan ban politik Teungku. Tanyoe kon meunan, royai pajoh ma teungoh ipoh yah lusai meungon ya kusu. Gata gak akai ureueng Aceh. Ka galak lom ureueng Aceh Teungku. Nyang keujeuet maka seurumpok ka tungka. Nyoe Aceh hana lé tidong pemerintah, hana pun meulumpoe. Bendera Aceh tanyoe hana itingkai lé Joko Molo. Keu Joko Molo meunyoe geuh lé bendera Aceh hana teuken ilée. Ipeugah lé nyoe ibalek bacut jeuet peuté teuken. Nah, ka cara Jakarta ibalek bacut nyang peuté teuken. Nyan, bang ka keu jeuet lagèe ureueng peugah surat kepada yang terhormat Bapak Bupati, tajok bak satpam ijok Bupati. Teungoh tapeugah laén kepada yang terhormat Bapak Bui Pati tapeugah, nyai sipak lé satpam. Keupeue neupeugah lôn, keupeue kapeugah bui, peugah peugah bu, mampu ngon bu, kon bae, oh, sagai beda, tabae jeuet keu bu, tabae jeuet keu bu. Ibalek bendera Aceh bacut hana peue Teungku ipeugah ka nyan. Kan carang Jakarta boh keunoe dalam tabak, dikuak dicok até, dimunoe sisi tapak, ditulak ha leumah ré Teungku. Bak lakèe meuah nyan, nyang keujeuet nyoe pat ipeugah nyoe lôn buka jinoe Aceh rhot bak ulama dua thôn rhot. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Bak ureueng